Тимур цига чуьра аьлла ваьлла, дуккха а яра юха, жамаӀат вовшахтоьхна. Бан дӀатеттира кхо. А сейчас зажигатель мила? Зажигатель мила варий? А. Цунца, хьайна цунца цхьанна яра моьттуш ма зажигатель. Хилхантер аьлла дара сан аккаунт цига чохь. Сан аьлча Алихан аккаунт дара кхин. Европа тӀехь ловш вара со, русскийчун чохь, эцу аккаунт тӀехь ловш вара. Bombe platziert. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Рашер вообще выгодно, да, сука? Runde beginnt. Лецир цо са. Красавчик, мама. Дока, хьалан. Ой, крыса, блин. Кишка чохь йишин. Runde erfolgreich. Кишка чохь йиш, кросс. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Zu mir! Bewegung! Дела да, ма пайда боцу герз ду ас, ма тоьхна. Единица тӀехь бу шуна уьш. Гранаташ кхиссийша ас плент тӀе. Кхис, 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 кхис. Барон, тӀаьхьа бой, дон. А, то, а, то, вересен. Лео, дресс йон, плент тӀехь еш. То, эц, то, то, то. Медик леш вац, а то. Красава, а чё, дӀаяьккхина. Wir gewinnen die Runde. Die Bombe wurde entschärft. Ну, двойка была, ну, точно. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Два, два, два. Али, са ца йоьду урон ара ма доьлла. Цунна хьалха, волк хьалха вон. Ту, ту, ту. Рос. ХӀинца от минуса ловза, медик ваьччан церан. Синий контейнер, синий. Цхьаъ кишка хьала, кишка ю, хӀинца. Барон, снайпер вон, сразу эццахь плент, балкон тӀера охьа оьккхуча. Жёлтый контейнер. Жёлтый контейнер, вушин, жёлтый контейнер, вушин. Жёлтый контейнер, Мухаммад. Центр, снайпер. Двойки тӀе хьавеъ, плент тӀе хьавеъ, Мухаммад, снайпер. Справа, справа. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Один. Один ушёл. Аллаху акбар. Отцун хедшот слева. Валлахь, цун каждый раз сан корта лацар бен кхин болх бац иза нехан. Wir haben die Runde verloren. Представь, один цуьнан корта лецар, йоккхус. Ма там ши лецар. Platziert die Bombe. Нет, два, две. Мича дийта? Runde beginnt. Bombe auf. Дилан дила усук как точно. Ой, сом шесть перестрелка ше вуьтуш вац, коьрта ту, дагала яккхий. Цигахь бу шуна. Справа вон. Вот всё, хьалжа. Центре, юкъера иштта бу шуна. Юкъера, бу яра вай. Представь, ден юкъа коьрта кхийдира суна. ХӀара обход ларвеш ву шен штурмовик. Ха, ву шун, тӀе Двойка обход ларвеш ву шен штурмовик. Bombe platziert. Медик ву шен обходе. Рейс ву шен обходе. Рейс ву шен обходе. ТӀе вот, тӀе вот, тӀе вот. Да, е. Я хочу. Wir haben die Runde verloren. Die Bombe wurde entschärft. Platziert die Bombe. Runde beginnt. Meine Munition ist alle. Вверху. Плент а ву шун цхьаъ. Ша беш плент а бу, два перца геш. А пацан, кин, волк, волк, а пацан. Волк. Алла, Дела вара. Волк, волк. Цига ву шун, медик ву шун, цига. Это ма дайталаш. Красава, да. Со снайпер висно. Bombe fallen gelassen. Волк. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Интернет дӀаяьлла шун. Bringt die Bombe an. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Folgt mir. Bombe fallen gelassen. Да, через квадрат. Bombe aufgehoben. Achtung. Runde verloren. Дакъа дара, тайпи урон ца еша, уккхул пайда боцчу да даккха. Bringt die Bombe an. Bombe aufgehoben. Scheiße, nichts mehr da. Ich brauche ein Magazin. Один встретить деш, ду шун фарон, плент тӀехь ворон. Шин минусом минус. Achtung, слева, слева, тихо, тихо. Bombe fallen gelassen. Медик, ма яйтийша, ресаца ма дайтийша, один тӀе хилийша, юкъа вагӀане, хедшот. Красава. До квадрат там. Квадрат снайпер ву шун, цуьнан кӀел ма кхислолаш. Ци там тихо, хьаш тихо, вот. Оцу, оцу, оцу. Ой, респ, лучше, шей, респ. СТО вообще лучше. Угля дали. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Bringt die Bombe an. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Ога мина хьалаьцна. Bombe platziert. Перетяги ца ешчинца, гранатчик кӀелкхистал хӀокху хьахиле шайна и гун йолччохь совца. Юхавала, мастер, юхавала, окху сия вала. Окху или сийни цхьа дӀалачкъи. Ларъе бомба. Еш даьччинца прокидчик кӀелкхистал. Со кишкачхул ца ваийта хьожа шуна. Шиъ ву обход даьлла. Ой, рес ю шуна, рес, рес, а чё, квадрата. Квадрата рес ю шуна шиъ. Ну, бац, хан тинут те. ДӀадовла, улле, дӀадовла рес. Иштта ловш шуна кхуннах. Минус я гӀерташ ца ловш, хаза командна ловзи гӀуккх хир ду шу. Verteidigt die strategischen Orte. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ловш дуй шу? Къада дукх. Ца жима урон йо дӀари, ловш гойтур долуш дара. Абдулла, хьо вац? Мамад вара сан хаза. А, хьо ву? Даим путать вац. Иста, да. Я, рукс хьо. Эзо, он дац я. А кодовое имя, а и цам вас, иди. Рес ю шуна кишка чо. Рес ю шуна кишка, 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 титан, йонцу. Турмон, тӀевогӀуш вон титан. Кросс. Важ медик цига цхьа йон. Вуттут. ТӀе ма гӀо, тӀе ма гӀо, тӀе ма гӀо. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Комп чӀогӀа тухуш ву и медик. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Хьуна ду хьал де, Мамад. Лела, алиграш законно, цӀа кхаьчча са болой. Однёрка все. Помоен, чу ваьллера. Цига гӀо ду абу. Аду. Ой, хобо. Хундас, дела, хобо, Австрия болча. Ад айчане, ад дуьтур ду шаьш, во. Пока живите, во. Эц бушин ша беш гранашки. Мича, мича? Эц свой плент йоча. Валла, кхуссурер, дага кхуш. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Де, дӀадахана игра, до того къиза йогӀан йолу урон окху игра тӀехь вообще дуьхьал яьлла унар. Единица ма, сон прокидыш единица йина шуьца. Все, однёрка, однёрка. Bombe platziert. Обходе гранат цхьаъ кхуьссу шуна. Полный крест боху шуна уьш. Рес я, рес я. Стенга ву? Представь, аша цхьаъ ву аьлла, вообще паника я. Wir gewinnen die Runde. Die Bombe wurde entschärft. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Расслабиться вообще ма делаш. Напряжённая игра ду шуна. Двойка. Двойка. Bombe platziert. Вот прям вон, вон, вон. Де дакъа даилаш, эц ворж доцуш, дукха шу удийр душ. Синий контейнер уша. Снайпер. На пленту ши у. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Эмшин дӀаловчуш бу хӀара нах. Verteidigt die strategischen Orte. История саг дӀа ца лечкъинчу, вон, дӀа ма лечкъи. Мамад, справа вон. Справа хьо лоцун цу хьажла. Справа ворон, тӀаьхьа ведда, походу. Кишка чӀогӀа ши. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Вайла сих. Bombe platziert. Я, ну. Аппад вовшаш. Бес я вовшаш аппад. Мича ву? Feindliches Team eliminiert. Ну, во, фараон, ала ца. Platziert die Bombe. Али, вокх фрагадеро. Runde beginnt. Бера, моро. Bombe fallen gelassen. Опа. Bombe aufgehoben. Делда, пхоьзуви ноксо, эс нагӀоста. Хьажла, фараон, справа. Bombe fallen gelassen. Раш, раш, трактор. Представь, ден раш чекхвали те къойцер. Вон тӀе ял, тӀе вон, вон тӀе ял. Ца тӀе ял висна васан. Ца тӀе ял, ца у. ТӀе ял, вон, тӀе ял, вон. Unser Team wurde eliminiert. Wir haben die Runde verloren. Один полностью. Bringt die Bombe an. Раш чӀогӀа чекхвали тера вайцер. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Ма, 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 хедшот, мастер, хьо валлалц дӀа ма гӀо. Один. Дига, ишин медик, ишин. Ши, ушел один медик, ши медик, один тӀехь ву. Bombe fallen gelassen. Цхьа выстрелин, ши саг муха ву? Bombe fallen gelassen. И дакъа дерг, вообще ХП цхьа хӀума дӀаяьлла йоцуш вара со. Да, фигу. Ох, шо рейс еш борша. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Раш йира шуна. Bombe fallen gelassen. Bombe aufgehoben. Bombe fallen gelassen. Bombe aufgehoben. Хьажан, ла ца леш. Вон. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Hier drüben. Sammeln. Sammeln. Granate. Обходехь ву шуна. Докка цига вон. Бомба ю шуна. Bombe platziert. Обход ворон, парон, обход рес ю шуна. Обход рес. Цунна тӀехьа ло. Йо, выстрелаш хьажа хьакхислуш. Цхьаъ милачи. Рес йин цхьаьна. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Команда гӀо яцара, яцара, читерш баса, цӀена команда яра. Оцаьрца кӀезиг бу уьш. Уьш бан.